no, thwb ntses pam paub no mas tom tom npev, muab npev tom tu tas rau nws plab li. Muab npev tom tu tas rau nws plab, tseem muab nws phais plab es xyuas saib puas pom npev, pom ib tug, pom tau ib tug hle, xyov yog nws thiab los xyov yog ua cas li thiab. Puas pom lawm? Ntshe tus ntawd kuv tus hoob npoj ntxawm los yog lub kom nws lub zais xwb pob. Lub siab. Tsis pom los? Ntshe tus ntawd ko kuv tus hoob npoj. Es ho tsis pom paub tub tom tus ne. Tu nrho rau no thiab mas. Cib nqa kiag los ces txog no ces nws muab tom tu kiag. Xyov cas ho tsis swb kom ti thiab es. Kuv li mas pom, kuv li mas pom kawg tab sis pom roog npev ntawd kawg tab sis mas roog ntawm ko kuv tus tsis pom cib tu na. Mas saib zoo rau loj cov siab ntsws kuv. No ntshe tsam cib muab rub tu mas. Xyov tiag ntshe plam, cib tu mas yog plam kiag. Kuv mas cib tu yog plam, yog plam mas tsis paub txiav. Kuv tus mas yog tu. Ces peb pais. Tes nplej nawb, cim no tsam ntug ntab ha zom zaws los na. Ntuj los los nag ces yuav tsaus ntuj no ces ho tshav ntuj tuaj na, tshav ntuj ntab ha txog puag pem pem, pem tuaj nplawm npev dua na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hmo no tuaj nplawm na ho tau ib co nyuag me me ais ntawm xwb os. Tau peb tug nyuag me me ais nyob rau hauv hnab no xwb nawb. Tau cov ntses tsis loj na. Tau ib co me me ais nyob hauv hnab no xwb. Tau cov nyuag no xwb. Tsis tau cov ntses loj na. Nyob hauv lub hnab no ces tau ob peb tug nyuag li no xwb na. Nws nti nti hauv no na yom. Tau ob tug nyuag li no xwb na. Tuaj nug ntawm hav nplej os, ntawm qab teb na. Cov nplej fab kawg puag pem no lawm. Nplej haj fab tshav ntuj ntab ha zom zaws rau puag pem no na. Mam no ces ntses ho tsis tshuav tom li hnub ib na, hnub ib mas ntuj los los nag. Tiam sis thim no yuav tsaus ntuj na, tshav ntuj ntab ha zom zaws lawm. Tshav ntuj ntab ha zom zaws puag tid. Tshav ntuj ntab ha zom zaws lawm na. Kuv yuav los thaij ces kuv cia li muab kuv tus npev tso rau nram no xwb na. Thim no ces tsaus ntuj lawm na, ces ntses tsis tuaj tom npev li lawm thiab. Txhua zaum mas tsaus ntuj mas ntses yuav tsum tuaj tom tom npev cas npaj no es tsaus ntuj es tsis tom li lawm. Tsis paub li thiab na, xyov yog li cas na yom. Tsaus ntuj mas ntses thiaj tom npev tab sis cas npaj no es tsaus ntuj los ntses tsis tom li na. Pas dej puag nram no, hav teb tim no, tsev teb nyob tim no na. Ces npaj ib ces tus me tub tom no, nws mas chua ntses lawm, cov ntses kuj luaj ob nti peb nti na yom. Ces hnub no ces zoo nkaus tsis muaj ntses li lawm. Lawv tsav lawv lub nkoj tuaj rau qhov no ces maj daum na, daum tuaj ua teb ces cov teb no daum li ces daum tuaj nyob ntawm daum cov teb no na. Ces peb tsis zoo nuv ces tus no nws pes nuv nws ib qho puag tom ub tod na. Ces nws khiav rau puag tod, tus me tub no tus tub thib ob, Kuv nyab nkawd tus me nyuam tub thib ob no tus hlob ces yog tus hnav lub tsho txawj txawj daj, tus no tus hnav tsho dub ces tus no tus thib ob na. Ces nws mus puag tom no, nws mus nplawm rau puag tom no. Tshav ntuj ntab has zom zaws rau puag pem tej no lawm. Me ntxawg, tsis tos koj tsis mus lawm tom me cib seb puas muaj chaw nplawm. Qhov chaw zoo nplawm yeej yog ntawm koj tab sis mas lawv twb nres nkoj, lawv twb nres nkoj rau ntawm koj tsis muaj chaw zoo nplawm lawm ces peb ces lam nplawm nplawm kom tsaus ntuj peb mam mob mus tsev xwb nawb. Nws twb tsis tos li lawm los lam nplawm xwb os, lam tso tas zaj tas zog rau xwb os. Zoo nkaus tsis muaj ntses tom li lawm. Pas dej loj loj kawg. Yog muaj nkoj ces caij nkoj mus nplawm npev lawm puag pem tej pem na. Tab sis peb tsis muaj nkoj na yom. Muaj nkoj li daum lub no ces daum lub no yog nkoj cav. Daum lub no yog nkoj cav ces daum tsav nkoj cav tuaj na. Daum tsav nkoj cav tuaj peb ces peb tuaj ko taw tuaj nawb. Ces mas rau ua teb puag pem no, ob niam txiv daus tseem mob mob ua teb pem no. Twb yuav tsaus ntuj chim no twb tshav ntuj twb ntab ha tag lawm, tiam sis ntuj los los na, ces tsis zoo ua teb na. Tsis zoo ua teb ces thaum no ces mam li ho zoo ua na, twb tsaus ntuj lawm los ho zoo ua lawm ces nag ho tsis los lawm ces nkawd rau rau siab ua teb ces nkawd tias nkawd caij nkoj tuaj los nkawd lub nkoj yog nkoj cav xwb ces nws mus ceev ceev xwb na yom. Nws mus ceev ceev xwb ces mus nrawm nrawm xwb ces nkawd thiaj li ua teb kom tsaus ntuj tso, ua teb kom tsaus ntuj tso nkawd mam li mus tsev na. Ces peb tuaj qhov no nram tsev tuaj rau ntawm daum thaj teb no, twb yuav ze li ntawm 30 nas this kev na, tuaj ko taw na, 30 40 nas this kev na. Peb thiaj tuaj txog qhov no na. Tiam sis ib pliag peb mam li maub mus, hnub ib ces peb ham tsis maub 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 mus tsev na. Ub, tsis no ces me nyuam ntses tuaj muab de de, me nyuam ntses tuaj de kab xwb os. Thaij li no rau peb sawv daws tau saib nawb, hais tias tej teb fab npaum li no no nawb. Tej me teb mas fab fab cuag li no nawb. Tej teb hav nroj mas fab kawg, nplej kuj zoo kawg thiab os. Nplej twb txij duav tag lawm os. Nplej twb txij duav tag lawm tab sis tshav ntuj twb dua hav tag lawm. Ua yus yus, cas tseem rub tsis tau, haj tseem plam lawm thiab os ntuj. Cas nws haj tseem plam nws dua tog twg thiab, niag ntses tseem dim thiab. Tseem chua tsis tau nyuam ntses thiab na, nyuam ntses tseem poob dua nrad thiab. Hav nplej ntsuab xiab no na, twb yuav tsaus ntuj puag daum khuam khuam hnab los puag pem no lauj. Khuam khuam hnab los puag pem no na. Pom mas daum khuam khuam hnab los pem no. Pom daum cov teb ntau kawg na, peb roob na. Lawv tias peb roob peb hav na. Sab tim no thiab na. Tib si chim no muaj ntsis tsaus ntuj lawm, yog tsom rau sab tim no ces tsaus tsaus li no na. Tsom rau no ces tsaus tsaus na yom. Tsom no ces tsaus tsaus lawm. Pom daum mas khwv khwv kawg, pom daum tseem los Txias txias xyoob pem, los muab rau xyoob pem txias tsam ib pliag tsaus ntuj lawm ces poj daum los muab txias txias na. Ob niag me nyuam mus dua puag tom no, kuv nyab ob niag me nyuam mus puag tom qab teb tom no. Tsis no ces tsaus ntuj tsawv na, ob niag me nyuam mus dua puag tom no na. Nplej zoo kawg thiab. Ob niam txiv daum mas rau siab kawg na, rau siab ua teb na. Niam txiv daum rau siab ua teb puag pem no. Nkawd ob leeg ua teb puag pem no. Tsaus ntuj lawm os, tsis no tsaus ntuj lawm nkawd yuav los caij nkawd lub nkoj no mus tsev os. Tsaus ntuj lawm os lawv. Leej twg los yeej khwv khwv na, tsis hais Hmoob tsis hais mab daum na, lub neej yeej khwv khwv ib yam nkaus na.